chu ei la ding a na nih. Chun vawisuna hi plot project min din hmasa puitu ti rei ka ei ṭhuoitu hmasa Pu Songlin Hmang chairman a ni lai a na. Chun vice chairman tua ei advisor ni le Pu Lalrindik vice chairman a ni lai le. Chun secretary Pu Rinhala Elvate an ni hun lai rieng khat khan a. A hun lai khan ei tua ei chairman hi treasurer khan ni kha, ei finance nu kha chu Nunghak Lalremruot khan ni kha ning ka ti ta. Chun ei hi assistant a ka lo ṭhang tak a. Chuong chu ei kha huna ei ṭhuoituhai a na, anni khawm nakie hril nuom an nei an leh, hrilna an nei ding ni sien la, a hmasa tieng hin i Pathien kuoma i inhlanna le lawmthu hrilna nei hmasa ngei ta. Chun ei hotuhai hi taka vawisuna ei ṭhuoitu hmasa zuk ti lai ti, ienghaiin hril nuom an nei an leh hrilna hun i a tawp tieng ei hawng ding ni sien la. Chun a tawpna tieng ti lai ti, i ei vice-in Pathien kuoma i ei hun haw ei chen chu mi ṭhuoi ta lawmthu hrilna ama na nei ding ni sien la. Tuhin i ei hun hmasa tieng i ei plot project hi Pathien kuoma lawmthu hrilna le inhlanna ei awptu Pastor Reverend Laldinglien-in nei pek a ta, ama khawm hril nuom a nei an leh, a hril nuomhai chu hril dingin a hun ei pek nai le raw se. Le hi lawm a um a. Thalaihai long term project tuta ei secretary-in a ti ang khan ṭhuoitu hmasahai vision ni an ṭam lo zoin ṭhangthara ṭhuoitu dang dang ei hang siem pei a. Ana chu vision hmasa ṭhuoitu tam tak hi ṭhuoitu hmasahai vision ienga ngai ta lo maw, ienga uksak lo va tawpsan el tam tak an um hlak a. Ana chu vawisuna ka zuk hril nuom chu ṭhuoitu hmasahan vision an lo nei, a hnunga hung tlaktuhaiin in lo phur hrim pei a, Pathien malsawmna zara sukpuitling thei a ei um hi ropui ka ti a. A vision neituhai ta ding khawma, a bik takin ei chairman lo ni ta Pu Songlin Hmang, ama ta ding khawma a dam laia hang ti lei ti, a dam laia sukpuitling thei a maw, ama a chairman amani ni ta naw sien la khawm, vawisuna ṭhuoitu nihaiin ei ṭhuoitu hmasahai hmalakna in sunzawm pei ni ti ei hang hriet hin lawm a um a, thafan khawm a um a. Pathien zar vawng a nih. Pathien ta dinga ei inpek hin chu thaw thei naw lo um naw ti hi a chieng em em a. Ei nei en in ta, iengkhawm ei nei naw ti in hriet ve tho a. Building pakhat in bawl zing a. Hi lai hin a plot in hang suol ding sa thei naw ti a ropui em em. Hi Pathien zar vawng a na, lawm a um a. Thalai ei inthuruol a ni chun Pathienin eini hmangin sin ropui tak thaw hi a nuom a nih ti hi i hang suklang te ka hriet a. Lawm um tak zet a, bik takin hi ang ei nei theina dinga ṭhuoitu hmasahai le vawisun ni chena ṭhuoitu lo ni ta, ni mekhai in inpekna le member-hai in insupport intuonahai po po hi Pathienin mal a sawm a, ei hlawtlingna ti ei hrietin, in renga chunga kei ka mimal tak khawma Pathien hmingin lawmthu ka hang hril ni. Hi ṭhang thar pei a, eini huna ei bawl thei am, ei bawl thei naw am thu hran ni raw se. Ei next-a member-haiin an lo sunzawm ding khawm ning a ta. Chu chu eini chena hi ang ei project sukpuitling thei a ei ang a ropui em em a nih. Pathienin nasa takin ei hma mi ṭhuoi pei a ta. Hi lai hi AC-in, iemani ṭhalai pawlin eini bika dinga ei hang thaw ni khawmin ka hriet naw a. Bik takin missionary chawm i ni leiin ei project nei missionary project a hung ni pei a ni leiin rawngbawlna dinga ngai poimaw long term-a dinga remruotna plan in nei a ropui em em a nih. Pathienin sukpuitling pek pei ta, hi lai hmunin building ropui tak khawm la ngir pei a tih ti hi ei beiseina khawm a na. Chu chu ei ṭawngṭaina khawm a ni bawk a nih.